Aning ithim. Nepei he? Ha? Kali. Nang chinine lang ma? Bolo. Ai, oi. Hai. Hoi dang tha. Oh. Konatsi jui dam ra mati? Nang jui dam? Ha? Nang jui dam? La, hupu jo kejui dam. Oi, pini pi apotsi hala nangpei ke lam ningje pinlo, aning ithim. Nepei he? Ha? Kali. Nang chinine lang ma? Bolo. Aning ithim a? Jo. Te. Ne school le dam ahut he. Ah. Ne ma he. Ah. Hala 10 toka, 10 toka he lipstick vantha pu he. Ne, hala lipstick vantha pulo mati. Ah. Ama he. Ne lipstick pu chetene bup ma he. Ah. Hala Fevikwik si aning dorong lo. Ama he. Fevikwik vandet ma he. Oh. Hala ne ma ta chinine detlo. Hala Fevikwik kali pusi chini longlo. Hala anke he. Chibit lo mati. Oh. Oi amat hek un-e pin mo pen ke hek ke hek ta hek un-e. Oi amat hek un-e pin mo pen ke hek ke hek ta hek un-e. Lipstick tin koklo. Angtu long chibit detlo. Oh. Chebon lo bonte. Amat chebon helo hek ta un-e detlo. Anke hek ta. Laso pasi dojoi ba? Oh, ko da da. Mesen nang laso budi bagi. Opare pini bengke lam ni ya jok plot bo. Mesen lo nang kan poisa pi. Kalo nang poisa nang tharo nang pipu. Mesen lo nang pa ara de ding la ekdom pini bengke lam ar jok plot po. Kalo nang poisa pini nang tharo. Pilo nang nang tharo nang pipu. Pilo nang nang. Ne nang pipo. Nang laso patakam tu ke nang mesen lo labang. Nang chingon orang wan. Hanti lo ne ta pini pen ke. Khali sita pek pek pek, sita pek pek pek, sita pek pek. Arju selet dalo ne nang ta su anglo. Pini ke pi apotsi ingsam thuri ma pu ne ta. Hari tu duklo. Pi apotsi ingsam ri ma pu. La alam angho chingkun ida ngi chini mati. Oh no. Mesen lo laso akam abang ne. Eming nang. Tu nang choro lo nangphan. Me ulo ma. To pakka lo ne nang han lasi pilo nang nang ne nang pipo. Pilo nang nang ke. Kopai lo ne ta. To nang chinghon ah. Dah nang nam ma jui dam jui dam dah. Ekdom free lo pini ke. Jui dam nang, jui dam, nam ma jui dam jui dam. Ahok mane jui dam ma. Jui dam tiko, jui dam dah dah dah. Pini tu ke. Ne ta mek kejang ke hanti pen mek kejang longpo pini ke. Mesen lo. Chehok. Oh, pini tu ke.